Nini bumung tamo? Ani bumung Rup Kumar Tripura. Mo bo para? O Bandapara. Bo ponchai ni? Batisa ponchai. O, nini chara wngmani koi bosor dhori ai? 8-9 mas wngkha. O, hospital o de tilangjak? GB o tilangkha, GB o tilangwi prai ekta injection 3660 taka khali adha ghonta injection rwkha. Erpore GB o prai 1 mas totwi tongkha. Kono poriborton bo wngya. Mane nono keu phaide na phika bo tei party theke ba ang Party theke? Phai na phika bolte ano miya Tipra Mothani observer phaiwi ongo rang 7500 taka roi kalongkha. Erpore abar miya dumani bagwi saskosto wngwi duma machine o rang bai se duma machine rok paima tongkha. Charaini boyos bwswk emne? 11 bosor. 11 bosor. Ongo bini bumung tamo? Pinky Tripura. Nini bumung? Rup Kumar Tripura. Miya kongka Murasing phai se rang 7500 taka rok bai miya o machine no paiwi ani charaini jibon no rokha khlai. Ani ja tongmani rubber bagan kisa tongmani bo tei rokno phalwi yogwi ito ses khlai nai phiya GB o thangwi. Ta doctor sabo kidney somosya hinwi ta erokom chikitsa khlainani kebo jiti bo kwrwi. Maya doya nangkha ano kisa sahajyo khlai di. Jibon kisa rokha khlai di, doya maya khlai. Number khlai sini 60099614202202.